Ef við horfum síðan á peningastefnuna og þá, Seðlabankinn hann þarna að hækka vexti eins og við sögðum til þess að bregðast við vaxandi verðbólgu vegna þenslunar. Og verðbólgan, eins og við þekkjum, hún fór samt sem áður af stað og það var mikið talað um það á árunum 2004, 2005 og 2006 að Seðlabankinn væri að bregðast allt og hægt við. Hann væri að hækka vexti of hægt og lítið og hann í sínum tilkynningum var alltaf að svona biðla til ríkisins að fara nú að draga úr útgjöldunum og virtist alltaf vera að bíða eftir því að ríkið færi að taka sér svona að slaka á, sem að gerðist ekki. En þarna var líka, og við skulum hafa það í huga, þarna var að reyna á þessa nýju peningastefnu á verðbólgumarkmiði í fyrsta skipti í uppsveiflu. Og það kom upp svona ýmis vandamál við miðlunarferlið í okkar hagkerfi sem lítið og mjög opið og fljótandi gengi krónunnar skiptir það mjög miklu máli og þarna spilti líka fyrir hvað ríkið skuldaði lítið á innlendum markaði. Það var svo lítið af innlendum skuldabréfum í umferð að miðlun stýrivaxtanna vaxtaferlin yfir á vaxtamarkaði var mjög hæg og stífluð. Og í þriðja lagi þá kom í ljós náttúrulega að miðlun úr nafnvöxtunum yfir í verðtryggða sem eru þeir sem skipta mestu máli fyrir okkur hér var mjög hæg og mjög erfið. Og úr öllu þessu hefur verið reynt að bæta síðan. Ríkið hefur stóraukið skuldabréfaútgáfu innanlands í þeim tilgangi að styðja við peningastefnuna og fleira slíkt. Það hefur verið reynt að leysa á þessum vandamálum. Síðan gerist það núna, og það gerist fyrst núna í mars, þegar að má segja að svona aðgengi að vaxtamunninum stoppaðist og það var miklu erfiðara en áður að fyrir almenning að leita yfir í erlenda fjármögnun, fyrir fyrirtækin í landinu að leita yfir í erlenda fjármögnun. Það var miklu erfiðara. Þá fóru þessir innlendu vextir að bíta miklu fastar en fyrr. Þá allt í einu fluttust aðhaldsstig peningastefnunnar af fullum þunga hingað heim og þá eru raunvextirnir sem eru þarna á neðri línan, rauða línan á myndinni, þá eru þeir mjög háir, þeir eru þarna á milli 8 og 10%. Þarna tek ég bara meðalstýrivexti og verðbólgu í hverjum ársfjórðungi. Þannig að þá bíta þeir allt í einu á fullum þunga og síðan ef við horfum á stöðuna í dag þá eru raunvextirnir aftur mjög lágir vegna þess að verðbólgan er orðin há. Og svona einfaldar peningahagfræðikenningar segja manni að Seðlabankinn ætti þess að hækka vexti mjög mikið núna, en hann er ekki að því. Og ég held að það sé vegna þess að hann er að meta stöðuna rétt og ég ætla að koma því á eftir. En þessi niðursveifla sem er núna að hefjast, hún á sér eiginlega tvær orsakir og aðra nefndi ég áðan. Það er sem sagt aðlögun eftir ofþenslu undangengin ára. Það er einfaldlega þannig að öll þessi fjárfesting sem við höfum verið að fara í gegnum og öll þessi einkaneysla hefur spennt kerfið mjög mikið og það þarf einfaldlega að draga úr þjóðarútgjöldunum og það er að gerast. Og krónan skiptir mjög miklu máli í þessu samhengi. Veiking krónunnar veldur því að við getum dregið mjög hratt úr þjóðarútgjöldunum og við gerum það og komumst niður á svona eðlilegt stig án þess að landsframleiðslan og þar með hagvöxturinn skaðist of mikið. Vegna þess að veiking krónunnar veldur því líka að útflutningstekjurnar aukast og það dregur skart úr innflutningi vegna þess að hann verður þeim mun dýrari. Annað sem mun gerast er það atvinnuleysi sem hefur núna verið nánast ekkert. Það hefur verið og undir 1% núna árum saman. Það mun aukast. Og það er partur af nauðsynlegri aðlögun vegna þess að þeir geirar sem hafa dregið vagninn núna í þessari þenslu, þeir sem hafa leitt hagvöxtinn núna undanfarið, sem eru byggingariðnaðurinn og fjármálageirinn, þeir hafa stækkað mjög mikið og það kallar á ákveðna aðlögun þar að það flytjist vinnuafl úr þessum geirum yfir í eitthvað annað. Og þetta er eðlilega breytingar sem eiga sér alltaf stað. Mismunandi geirar hagkerfa vaxa alltaf á mismunandi hraða og síðan verða leiðréttingar, það verður flutningar á milli og það kallar á það að atvinnuleysi eykst tímabundið. Við erum ekki að tala um að það aukist mikið hér, frekar en venjulega, en það fer kannski upp í svona 3–4% á næstu 2 árum. Viðfangsefnið fyrir ríkisfjármálin núna, það er sífellt verið að kalla á það að bregðast við samdrættinum og sumir tala um kreppu, en við erum ennþá á þeim stað að við erum svona yfir
yfir eða í framleiðslugetunni. Framleiðslugetan í hagkerfinu hefur aukist mjög mikið með fjárfestingum undanfarin ár og við erum að sjá það núna að útflutningur og útflutningstekjur eru að aukast út af því. En þessi aðlögun í þjóðarútgjöldunum sem við vorum að tala samdráttur í einkaneyslu og einhver samdráttur í fjárfestingu, eðlilegur og kallar ekki að sérstök viðbrögð. Heldur erum við bara að fara niður á eðlilegt stig. Og það eiginlega að gera illt verra að ætla að fara að spýta í lófana og bregðast við því með einhvers konar sérstökum aðgerðum. Og það mjög mikilvægt að vera ekki að fara út í einhverjar óarðbærar fjárfestingar og aðgerðir vegna þess að það sem það gerir það spillir einfaldlega langtíma horfum. Það mun mikilvægara og verðmætara að eiga góða sjóði hjá hinu opinbera og eiga góða stöðu ríkissjóðs sem eign vegna þess að góð staða ríkissjóðs segir að það hægt ef að svo ólíklega vill til að þurfi að grípa til þess að skuldsetja. Og það bara verðmætt eign að eiga þessa góðu stöðu inni frekar heldur en að fara að ráðstafa henni í einhverjar misarðbærar fjárfestingar. Og það sem ég var að tala þarna áðan, bara rifja upp myndina sem ég sýndi fyrst, við erum ekki að fara niður í einhverja efnahagslægð hérna á okkar mati, heldur erum við að fara úr þensluskeiði niður í eitthvað eðlilegt ástand sem samt sem áður samsvarar mjög góðum vexti yfir árið. Peningastjórnin, það stóra vandamálið þar náttúrulega verðbólgan og verðbólguvæntingarnar. Og vegna þess, eins og ég nefndi, til langs tíma það ekkert sem að spillir hagvaxtarhorfum og hagsæld og vellíðan almennings jafn mikið til langs tíma og getur eyðilagt hana eins og óðaverðbólga og það má ekki missa hana þangað. Og hættan að þegar verðbólgan fer af stað þá haldi hún áfram að magnast. Það ákveðin hætta að gengislækkanir fari beint út í kjarasamninga og áfram út í verðlagið og svo framvegis. Vegna þess að verðbólga kallar á lægra gengi og þannig að hringurinn heldur alltaf áfram. En það gerist ekki ef að trúverðugleiki peningastefnunnar til staðar vegna þess að þá hafa menn lært það að Seðlabankinn mun bregðast við og gera það sem þarf til að ná verðbólgunni niður, hann getur það og þá verðbólgan fer ekki af stað, ef væntingarnar niðri, þá smitast ekki allar gengissveiflur beint út í kjarasamninga. Og þetta reynsla landa sem hafa búið lengi við verðbólgumarkmið eins og við erum með. Því miður vegna þess að það reynir strax á trúverðugleika peningastefnunnar hér áður en að þau búið að vinna hann inn með núverandi fyrirkomulag. Þá hafa verðbólguvæntingar aukist og á efri myndinni þarna verðbólguálag til 4 ára reiknað út frá skuldabréfamarkaði og það eins og við sjáum þá hefur núna frá því að krónan féll í vor eða í mars þá stórjókst þetta álag og núna það virðist vera að setja staðið svona í kringum 6% sem náttúrulega miklu meira en 2,5% verðbólgumarkmiðið og öllu leyti náttúrulega óviðunandi fyrir Seðlabankann að horfa upp á þetta. En við erum komin það langt inn í hagsveiflunum, við erum komin yfir toppinn, við erum að hefja aðlögun að eðlilegu stigi og ofan á það kemur niðursveifla erlendis. Lækkandi hagvöxtur í löndunum í kringum okkur og fjármálakreppa allan heim. Þetta bætist ofan á, þannig að það býr til þarna niðursveiflu sem þarf að bregðast við. Og að okkar mati þá mun áframhaldandi fjárfesting í orkuauðlindunum sem að búa til meiri hagvöxt fyrir okkur, sem að stækka hagkerfið með því að virkja fleiri auðlindir, búa til meiri tekjur, auka framleiðnina hérna heima. Það dugir til þess að koma í veg fyrir einhvern samdrátt í efnahagslífinu hér, þar að segja koma í veg fyrir það að við fáum samdrátt í landsframleiðslunni. Þannig að það ekki ástæða til að bregðast of mikið við því heldur, en það ekki hægt að fara inn í þetta ástand með allt og háa raunvexti. Og þetta virðist vera, ef við horfum á aðgerðir Seðlabankans undanfarið, þá virðist þetta vera eitthvað sem menn þar hafa gert sig grein fyrir. Því núna, þrátt fyrir að það hefur komið verðbólguskot hérna í sumar og raunstýrivextir hafi hrunið, þá gerist það tímabundið vegna þess þegar líður inn í þetta ástand sem við erum að fara inn í núna, þá ekki lengur hægt að velta verðhækkunum út í verðlagið vegna þess að einkaneyslan að minnka. Kaupmátturinn að draga saman og verðbólgan kemur til með að lækka. Og þetta virðist vera það sem að Seðlabankinn horfa á vegna þess að þeir hafa ákveðið að halda stýrivöxtum óbreyttum og tala eingöngu hversu lengi þeir þurfa að vera óbreyttir þrátt fyrir þetta verðbólguskot sem við erum að horfa á. Og að mínu mati þetta skynsamlega ákvörðun núna, þar sem við ekki að taka lektíuna, það of seint. Það tókst ekki
þegar var farið af stað inn í uppsveifluna að sýna næga hörku til þess að búa til trúverðugleika og núna er ekki rétti tímapunkturinn til þess að taka þann kostnað. En það þarf að gera það við fyrsta tækifæri. Og þess vegna þurfum að vextir að lækka hratt þegar raunstýrivextirnir hækka, þegar verðbólgan kemur niður og við erum núna að gera ráð fyrir því að það myndist forsendur til þess svona undir lok fyrsta ársfjórðungs á næsta ári. Nú ef við komum þá að þessu ástandi á fjármálamörkuðum sem er aðeins að hafa áhrif hér og Yngvi ætlar að fara betur yfir þetta núna eftir, að þá er mikilvægt að halda áfram á þeirri braut sem hefur verið farin hérna og alls staðar í kringum okkur, þar sem auka aðgengi að lausafé. Vegna þess að það er sú aðgerð sem að seðlabankar geta beitt til þess að vinna gegn þeim lausafjárskorti sem skapast við fjármálakreppur. Og til viðbótar höfum við það vandamál að íslensku bankana þá vantar lánveitanda til þrautavara í erlendum gjaldeyri. Seðlabankinn hefur verið að bregðast við því svona hægt og rólega og jafnt og þétt með því að bæta við gjaldeyrisvaraforðan og koma sér upp skiptalínum og það er mjög mikilvægt að hætta ekki, heldur halda áfram að efla forðann. Og í þessu samhengi er líka mjög mikilvægt, eins og ég nefndi áðan, að búa að góðri stöðu ríkissjóðs vegna þess að það sýnir að það er hægt að grípa til örþrifaráða ef þess gerist þörf. Og þar með, meðan það er hægt, þá minnka líkurnar á því að til þess komi. Ef það væri ekki hægt, þá væri líklega að það myndi reyna á það. Og þess vegna er mjög mikilvægt að staða ríkissjóðs haldi sterk og það verði ekki farið út í það eins og hefur nefnt áður að ætla að bregðast við einhverju niðursveiflu með því að fara að fjárfesta í einhverjum misarðbærum verkefnum, eyða sjóðum ríkisins í það og Seðlabankinn af ótta við það að sé koma hérna einhver niðursveifla og Seðlabankinn muni síðan eyðileggja arðsemi þeirra fjárfestinga af ótta við verðbólgu. Það væri það versta sem við getum farið út í núna. Já, við höfum reynt að leggja áherslu á það að kerfið hér heima er í grundvallaratriðum traust, að langtímahorfur eru öfundsverðar, en við höfum líka viljað leggja áherslu á það að það er gríðarlega mikilvægt að efla viðbúnað. Að þessi traustastaða í þessu erfiða ytra umhverfi er brothætt. Og það er eins og lánshæfisfyrirtæki Moody's orðaði það að það eru afar litlar líkur á að það gerist afar stór atburður. Og það eru auðvitað þessar litlu líkur, þó að séu litlar, á því að það gerist eitthvað sem er svo stórt að það valdi þvílíkum skaða, sem er auðvitað viðfangsefni hagstjórnar hér eins og víðast hvar erlendis. Og þess vegna er það svo mikilvægt að þó að ekki sé gert ráð fyrir því að það þurfi að grípa inn í atburðarásina, að menn efli viðbúnað og sýni fram á að það sé hægt að bregðast við ef að þessi ólíklegi atburður gerist. Og þetta er kannski ástæðan fyrir því að mönnum finnst ofta í opinberri umræðu að þá sé einhvers konar svona annars vegar að tala að kerfið sé traust, hins vegar að tala að það þurfi að bjarga eða það orð er oft notað. En þetta er ástæðan. Það er þessar litlu líkur á að það gerist atburður sem hefur þvílíkar afleiðingar að það hefur áhrif á kjör og lífskjör almennings og framtíðarhorfur landsins. En Yngvi Örn Kristinsson, framkvæmdastjóri verðbréfasviðs, hann ætlar núna að horfa aðeins út fyrir gluggann og skoða möguleika Seðlabanka almennt á að afstýra kreppu. Gjörðu svo vel.